olunxweme oluqhayisa ngobude kummandla we-Wild Coast olulwandle lunayo yonke into umkhenkethi ongafuna ukuyibona kwilizwe loMzantsi Afrika, kananjalo ezokhenketho zikwavelisa amathuba emisebenzi. Indawo yethu yase-Wild Coast inezinto ezininzi esingafane kwezinye indawo. Inohlaza olukhula apha kuphela, iphinde kwakhona ibe nendawo apho kwakuhlala kuzo abantu 500,000 years ago. Abahlali kwiindawo zasezilalini bakhuthazwa ukuba bathathe amathuba ababonayo kwicandelo lezokhenketho khona ukuze bakwazi ukuzenzela ingeniso kuvuleleke amathuba emisebenzi. Always looking for community-based initiatives, one being the hiking homestays. We just had one now in November where we ran an initiative where hikers don't have to stay in established accommodation facilities or hikers' huts. Where they stay is with the owners of the locals and along their routes. Urhulumente wephondo uyaqhubeka uthe gqolo uqinisekisa ukuba kukho amaphulo akhokhelwa ngabantu abasha kwelicandelo. Ibalulekile ke lento ebasikhuthaza abantu ukuthi baze bakhenkethele eMakoloni. Kuba abantu abaninzi bafumana ixesha lokuba bazothengisa into zawo bazithengisela abantu bangabakhenkethi. Nezindawo ke zithi zivule ezinye siqesha abantu noma zibaqesha ngokwethutyana ngexesha ilixesha le summer season abantu besakhenkethayo. Elicandelo kulindeleke ukuba lenze inzuzo enkulu nanjengoko ngoku ngasekho umngeni we-COVID-19 obosoloko uthe gqolo ukuphazamisana nokukhula kwezoqoqosho kwiphondo leMpuma Koloni. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eWild Coast Sun eMbizana.